Mbuya mono naende omwanchi omorigereri bw'egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii nokwegena kwane nogendererete kwegokia ase emeroberio yonsi ye rituko ria rero chiaragire chinsa ikomi chia bono mogoroba ne ching'aki ngokwarigania ase emesa y'amayia erio nkomanya inakwariganirie ase enchera ere y'obweng'e. Inyore ase ensemo ya Facebook nabo gotonyara goetera Ndizi TV News Digital Ase ensemo ya YouTube otonyare goetera Ndizi TV News naboigo nabo okoyasoma goetera ase website yaito www.ndizitv.net erio togenderere gokomanya buna gwatika korwa ase chinsinyo ao ao. Abigail Nyanchama nere okoenekia chipicha neriogi chiagoikeire ase enchera ya bene. Erieta riane Evelyn Osero ngokwarigania obe kogosangana inche goika omoerio. Mwanche omorigereria ng'a okwarigante yachaka ase enchera y'obweng'e agwo ase omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua Agendererete kobainekeria abanainchi buna nigo bagochia goikerania emerobi chiira chiria babete bakobaikeraneria chi'okoreta amagenderero ime y'ense ya Kenya. Gachagua amo nabarai bande ba Kenya Kwanza nigo baikerana ase omosangererekano bw'amasabo ase ensemo ekanisa ya St Anthony Padua Catholic ime y'ecounty ya Embu ase ateba buna negati ye chiira chiria babete bakoria gati yabo obwagachi bw'echipara Obwagachi bw'estadium naboigo emeroberi ende y'ogosiira amang'ana y'oboremi buna ase ekemeri gi'ekawa naboigo ekemeri gi'echae nigo arachie goikeranigwa ase ensemo eyio. Hii ni serikali yenu, nyinyi ndio mliunda hii serikali, ndio mlichagua William Ruto akakuwa rais. Kwa hivyo yale kazi yote tumefanya hapa ni haki yenu, na hiyo kazi bado tosha, lazima tuendelee kufanya zingine. Vile gavana amesema, tulikuja hapa Embu Stadium tukaiunda ikakuwa stadium ya kimataifa na tukalete sherehe ya Madaraka Day, na nataka kushukuru nyinyi vile mlikaribisha rais na wageni. Tuko na project nyingine hapa Jokere imekwama kidogo, lakini si kukwama, ni kuipanga, tunaipanga. Tunataka tukuwe na stadium hapo ya kimataifa ambaye inaweza kuchezewa na wageni kutoka kila pahali duniani. Pia ningetaka niseme tunaendelea na marekebisho katika sekta ya kahawa, majani chai na maziwa, na tunaendelea vizuri. Wale wa jamaa ambaye wamekuwa wakinyanyasa wakulima walikuwa wameleta shida sana, hawataki kuachilia kwa sababu wamenyanyasa mkulima siku mingi, lakini mimi na rais tumeng'ang'ana na hawa. Walikuwa wamekataa hata kuja kwa soko, sisi tukatafuta pesa ya serikali 4 billion, wakikataa kununua tununulie wakulima. Sasa wameanza kurudi kwa soko kununua, na sasa tunawaambia wanunue bei juu kuliko ile ya serikali, ndio tuweze kuelewana. Na sisi hatuna ubaya na hiyo watu, shida yetu tu watupatie haki yetu. Kahawa wanauza bei iko juu sana ng'ambo, wanatupatia pesa kidogo. Tunawaambia hii faida iko katikati, tugawe na mkulima, kwa sababu mkulima havuji mkono. Ase chingaki echio, Gachagua nigo aba kagotogia oboamate obuya egati y'abarai ase ekaunti eyio ya Embu ase abagania kobwaterana erio koreta amagenderero. Nigo ateba buna chisegi nigo chikoirana magega amagenderero ase aenekia buna nachie gokora chingwana nabamenyi korwa ase ekaunti ya Meru anene kobwatikana neng'ana yaba gekoreta omong'uso omonene gose eng'ana yaba gekoreta eng'usana nene nase ekaunti eyio Y'okomorusia abise omogavana bw'ekaunti ya Meru, Kawira Mwangaza, nigo agania abame gose abarai korwa ase ekaunti ya Meru ya Embu gotwara oboamate bore obuya na kobwaterana ase okoenekia buna amagenderero abeire korora gakororokana ase ekaunti eyio. Nigo ateba buna egento baganetie ase korwa ase eserekari ya Kenya Kwanza namagenderero korwa ase abarai baria babeire bagochorwa. Mwisho kabisa ni kumpongeza gavana, senator, women rep na hao wajumbe na MCAs kwa ile amani na utengamano na umoja katika kaunti ya Embu. Hii kaunti ya Embu ni ya maana sana kwa, kwa uongozi wa William Ruto na mimi. Hii ni kaunti ambayo ilitupigia kura 100 kwa 100, na maendeleo hawezi patikana kukiwa na kelele. Kwa hivyo nataka kumpongeza gavana na hao viongozi, muendelee kuongea lugha moja, muongee sauti moja, mupendane, mfanye kazi pamoja, ndio hao watu ya Embu wapate maendeleo. Hata pale Meru kumekuwa na matatizo, imeamuliwa pale kwa Senate. Nilikuwa pale mbele, nimewaita tukaelewana, kukakuwa amani mwaka moja tena, wakasosana tena, tukasema wang'ang'ane, tuone vile itakuwa. Sasa si imekuwa vile imekuwa, pia nitawaita tena. Hiyo ndio kazi yangu, niite gavana, niite wabunge, niite MCAs, nijaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu Meru County is also very important to administration. Pale katika Kericho ambaye ni backyard yetu pia governor, deputy walikuwa wanasosana, nikawaketisha na MCA pale, iko amani, maendeleo inaendelea. Hapa Kiambu governor, MCAs, wabunge walikuwa wanasosana, nimewaketisha, tumesikizana, tumepata amani. Kwa hivyo mimi nataka viongozi wa Embu, tafadhali msitake nimuite kuunganisha nyinyi, mkuja mambo ya maendeleo peke yake. Ase chingaki echiboigo nigo abaraikorwa ase county ya Embu gati yabo omoseneta ne gati y'abachumbe baba bakomwenekeria omokonyi bw'omorai bw'ense buna barabwo nigo bagochia kogenderera gotwara obwamate borobia nabo igo kobwaterana ase okoreta amagenderero nigo bateba tibaganeti chisegi koenekiwa ase county ya Embu buna yabeire korwa ase amatuko amaiga gose buna chicounty chinde gati yabe county ya Meru, ecounty ya Nyamira ne gati echinde chinyinge echo chiabeire chigotwara okong'usanana nigo bateba ekerenga kiabe ekenene nokobwaterana na koenekia buna ecounty ya Embu yabeire kegosuka bosio. Nigo nonya nabo babagwaka ng'a mbuya mono gochia ase eserekari ase okobainyora ane nase ensemo ya magenderero. Embu County agenda yetu ni mambo ya unity, governor, senator, women rep na MP nne na MCA 30. Kwa sababu ya kipindi ya miaka 10 tumekuwa na vita, lakini kwa hii kipindi ya miaka 5 kwa sababu ya serikali ya Kenya Kwanza tumesema Embu County tukiwa tumeongozwa na mama tutafanya kazi na tutatembea safari moja. Ya pili, Embu County hakuna vita, hataki kusikia kama ile mambo iko Meru ama ile iko Kisii ama ile iko Kericho ama ile iko Kiambu. Sisi na mama tuko sawa. Embu lazima isimame. Hakuna vita utasikia ikiwa imetoka hapa Embu County. Najua kunaweza kuwa na watu hapa ambao wangetaka kuweka vitina vitina kidogo, lakini lazima tushikane kama viongozi wa Embu County. Yale ambayo inayofanyika huko Meru na kaunti zingine isije ikafanyika hapa. Tukue kitu kimoja. Embu County tuko pamoja, tuko na unity. Mimi ni wa independent, watu wengine hapa Embu County ni wa UDA, wengine ni wa Azimio, lakini tunafanya kazi tukiwa kitu moja. Tulisema uchaguzi ulikwisha, sasa ni kufanya kazi, na tunakushukuru vile umetushikilia zote. Gotigana nayo nigo egatia baraikorwa ase orogongo rwa Bokamba bamuganirie omorai bwa ekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka wesokia na gotena ase ekerogo kia oborai bwense ase obochori bwa omwaka bwa echibu ibere na mirongo ibere na etano na ibere ase keria bateire buna nere oisaine kwamirirania na omorai bwense obono Dr. William Samoei Ruto nabo igo nere oisaine korwanirira amaganio y'Abakenya. Gokwana ime ya Machakos omorai oyo bwa ekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nigo abaga gwakang'ambia mono gochia ase abarai bonsi ase ogosira bagenderete korwa na otebana nigo bagochia kogendera kobamo koirana magega gotaiyo. This is a time when you need to understand the needs of your people and then reduce the cost of living. Tunataka kukuambia Wakenya si wajinga. Wakenya si nini? Si wajinga. Ukijaribu ukuje useme ati sahi maisha iko sawa sawa, ati nimepanga serikali, nilipata serikali haina kitu, ati uteremushe bei wakati kura zinakaribia, tunakuambia tutakuwa macho. Sisi kama wana Wiper na Wakenya wote ambao wako katika Azimio tumeamua na kauli moja, na najua wale walikuwa Kenya Kwanza wanaitwa hustlers wote wameanza kuhamia pande ya Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Kalonzo, jipange, usiogope. Kiti ya president inakulenga. Sisi tunaongea na watu. Sisi tunaongea na watu. We speak to so many people in this country and they are telling us ukijipanga Hii kiti ya president utachukua. Bondo. And I want to thank the leaders who came, Governor Wavinya and the teams that went to Luo Nyanza. And our brother spoke his mind. And we are still working together. We are working together na haturudi nyuma. Negati y'abarai anene korwa ase ensemo ekwamireria serikali ya Azimio la Umoja One Kenya nigo bagenderete komochia serikali ya Kenya Kwanza kobwatikana nogokong'a kwa obogima ime y'ense ya Kenya. Gokwana ase amatanga ase ensemo ya Bumula ime y'ekaunti ya Bungoma nigo abarai abwo babeire bakomochia egati y'abarai korwa ase ekaunti ya Bungoma gose korwa ase orogongo rwa Western abwo bare ime y'eserekari ya Kenya Kwanza. Na mono nigo abarai abwo bamoganirie omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga koira ng'ora ase eng'ana y'okorwanerera Abakenya. Ukweli wa mambo ni kwamba wananchi wanaumia, wameongeza ushuru kila uchao. Hata leo wanasema ukioa mtu kwa huko nje, hatujaribu kumleta hapa akwe Mkenya vile tunaletanga watu kutoka Uganda, ni shida. Hapa hospitali zetu ni mbaya, lakini mama akitoroka Uganda azae huko, akileta huyo mtoto ndiye apewe passport ya Kenya shilingi milioni 1,200. Muniambie nyinyi watu, tunaelekea wapi? Ushuru imepanda, wananchi wanaumia. Tushikane na kanisa, tuambie Ruto ukweli. Na mimi niliwauliza juzi, wakirudi saa hii kwa uchaguzi, will he be able to inspire the same passion and confidence? Wanaongea lakini wakifika huko wanapiga vile Ruto anasema wapige. Kwa hivyo nyinyi mnahangaika, mnasumbukana, bei ya vitu iko juu kwa sababu ya watu kama Didmus Barasa hapa. Lile tunaloulizana hapa ni moja tu. Have we done it or we have failed the people? Na watu wa Bungoma, I must tell you the truth. You are the cause of our suffering. You stood with the wrong person. Alafu mnaanza kusema, oh baba, Raila Amolo Odinga, can you keep quiet? Wacha tukule kiburi yetu. Mimi naambia baba, usijaribu kujitokeza. Walisema we uwezi. Saa hii unakuja kuwalilia ati maisha imekuwa ngumu. Wakenya wakule kiburi yao bwana. Ukisikia Raila Odinga amenyamaza, he understands table manners. You can't be eating and talking at the same time. Kwa hivyo msifikiria sisi ni wajinga. Mumenyamaza kwa sababu mnakula. Wakati chakula inaisha kwa mdomo, utasikia wakiongea wakipiga kelele hapa. Kwa hivyo msitutishe ati oh, hamkupigia kura. You are eating. Continue observing table manners. Ekomiti y'ebunge etenerete amang'ana ye budget nigo egenderete n'ebikaro byabo erio gokwanera nabo egosanga ebirengererio byabo kobwatikana n'amaganio ye budget. Ekomiti eyo egekoragwa n'omonyakerogo oyo baigoro mobungo Kiharu Ndindi Nyoro, nigo babere bakwenekia buna emeroberio nigo egenderete ase ebudget eyo erio kwenekia buna chibesa echio nchichikobwatokwa nabo igo gotumeka ase enchera ebwenerete. Nigo Ndindi abere Nyoro abere gakwenekia buna chiringi chibilioni mia eyemo 95 nigo chigo chikobekwa ensemo ase owakana amadeni ayo ense ya Kenya ebwate nabo igo gokwanera ekerengo y'echibesa echiabekirwe ase chinsemo ao gati abe ensemo y'oboremi ensemo y'echisemi buna obwagachi egati y'echinde chinyinge. Nigateba buna ne budget erengete gotang'anya bosio amaganio y'abakenya nabo igo gokonya ase ogokina amang'ana a uchumi. This budget is clearly or largely realigning the issue of debt repayment, where we are putting in 145 billion Kenya shillings, largely because of the high interest rates, which we have seen, and also the variations around our currency exchange rate. We are also putting in enough money into fertilizer subsidy, over 8 billion shillings, and also post-harvest management, which we have also allocated significant amount of resources. We have also allocated significant resources to junior secondary schools, one in terms of infrastructure, where we have allocated 3 billion shillings, over three, actually 3.4 billion, project that will be undertaken through NGCDF as the new model, because the president has given express instructions that the work of constructing classes, CDF has been seen largely to be very efficient and therefore will be collaborating with the Ministry of Education to deliver the extra classrooms for JSS. We have also allocated monies for um, higher education, largely in terms of loans through help and also scholarships. And I want to assure all parents that we have resourced our education sector well. So we also have had huge cuts around some areas like roads because we anticipate to get some money from other sources from our bilateral friends to be Ase ensemo yaye omokonyi bw'omonyakerogo nigo ateire buna emechando nemenge ense ya Kenya egendererete goetera, naboigo buna abanakamati be budget nigo bagochia koenekia buna chibesa chiabekirwe ase gose chiabekirwe ase enchera ebwenerete erio chigokonya ase okogayana emechando eyio. As we are all aware at the moment we confronted by the issue of the heavy rains, the El Nino, so we must as the budget committee look at the budgets of all other sectors and see whether money has been allocated to take care of the challenges that would be arising out of the El Nino. And I want to confirm that money has been put aside to take care of El Nino challenges. And also uh, what this committee is looking at and what all other committees have made sure is to ensure that we are making savings. We're looking at areas that are not critical, that can wait, that can be shelved, so that money is created to be able even to pay our debt. Because of the increase in the interest rates, we know that our debt is paid in dollars. So the budgets that we had pay, made earlier now cannot be able Abanyagetari chinurse korwa ase ekaunti ya Meru nigo bagosereirie gochaka omogiro bw'emeremo yabo naboigo koremaria obokoreri ase chinyagetari ime y'ekaunti eyo ya Meru. Gokwana chingaki baumeranete nabateneneri b'ekiombe ki'abanyagetari chinurse korwa ase chinsemo ao ao nigo b'abanyagetari abwo baganirie amazingira amaya y'obokoreri bwabo naboigo ogokinwa ebirogo kw'abanyagetari chinurse. Koreng'ana nabarabwo nigo eserekari y'ekaunti ya Meru yankire gotegerera amagani abo nonya amagega y'ogoikerania amagani ayio bosio bwabo. Na bono nigo batebire bagochia kogenderera nomogiro obo goika amagani abo abeire kagotegererwa. So you are saying that uh, nursing is a forgotten lot in health sector and today you are saying enough is enough. Should our issues remain to be addressed, we have only between today and tomorrow to resolve the stalemate that is existing between the county government of Meru and the nurses in this county. Many have stayed for more than 7 to 8 years to 10 years, some even to 19 years without promotion. If you can't have career progression, then there is no need of you being in that job and there is nobody who will cater for you when you retire. Oroboti orwo nomwanchi omorigeri na rogotoreta omoerio bw'amaiya ye chinsa ikomi ase enchera ere y'obweng'e ekero bono ngogwakera ng'a mbuya mono ase ogochora koba nainche baria bonsi bagendererete gotobwatia nonya ngwetera ase chinchera chi'omotandao nabarabwo nigo nkobakera ng'a mbuya mono. Nyora ase emeroberi yonsi ya Ndizi TV nabo ogotonyora goetera ase ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube nigo oratonyore goetera Ndizi TV News, ase ewebsite yaito nabo okoyasoma goetera www.ndizitv.net erio togenderere gosanga naboigo kwemanyia amange. Omoroberio bw'emisa Jumapili ngogochora ore ase egeka getari egetambe korwa bono buna okoretwa asore nere Joseph Mokogoti. Igo nomwanche omorigereria tobasa gosukare nigo yariganirie kegima nabageni be rituko ria rero, erio babe bagotosesenia ime y'omoroberio bw'emisa Jumapili. Oria nekiaa chibicha neriogi chiagoikeire ase enchera ya bene nigo akorokwa Abigail Nyanchama, erieta riane Evelyn Osero, twara oborigereria bore obuya naboigo emagoroba ere engiya, korende gekoraga esa eyemo naboigo chinsa isato chiamagoroba nochia koumerana nere Josephat Amisi, erio akomanyia aya amo nayande amange ase enchera ere y'oboikeranu.